Walt Disney snad. Только мен ит. Фильм ағылшын тілінен аударған Айнур Құлшаева. Редакторы Бақытгүл Ыбышева. Дыбыс және дубляж режиссеры Бек Шәріп. Рольдерді дубляж жасағандар. Аңшы Төлеубек Аралбай. Әйел Еркеш Жүнісова. Чиф Ержан Жарылқасын. Үкі Шолпан Сіргебаева. Купердің күшік кезі Рахат Ермаханұлы. Купердің ересек кезі Рүстем Жанаманов. Жаудырдың күшік кезі Ислам Әлібай. Жаудырдың ересек кезі Тимур Пиязов. Тоқылдақ Нышанбек Жұбанаев. Көкек Жасұлан Байсалбеков. Викси Жазира Асан. Кірпі Айнұр Бабаева. Борсық Болат Момынжанов. Әнді орындағандар Айчирек Сүлейменова, Бек Шәріп, Динара Ширекбаева. Әннің мәтінін өңдеген Мәулен Әметхан. Мәтінін оқыған Гүлназ Әуесбаева.
Ой, қыз кішкентай жаудыр. Бәрі жақсы болады. Мен қасыңдамын. Білесің, саған қамқорлық жасау керек. Жоқ, бері қара қымбаттым. Саған керегі... Жоқ. Мен емес, тек үкі емес. Қазір мен ойланып алайын. Деген менде осы жерде қозғалмай отыр. Мен қазір келемін. Әсім сәтті болсын. Біз оларды осы жолы тауып аламыз. Менің ойымша олар осында. Сендерді кездестіргеніме қуаныштымын. Маған сендердің көмектерің керек. Жүріңдер, кеттік. Кеттік, тоқтық, қане жүр. Бірақ бұл болса өшілік. Ой, мына кішкентай күшіктай. Уайымдама, қазір саған қамқор болатын біреуді іздеп табамыз. Хей, менің ойымша қазір бір нәрсе ойлап табуымыз керек. Ана үйдің есігін тоқылдатасың. Жарай, тоқтық, не істейтініңді білесің. Мұны маған қалдыр. Болды. Қызық екен. Біреудің есікті қаққанына сенімді мін. Мұнысы нес? Менің кейімдерім. Әй, бері әкес, тоқтаңдыр. Өздерің нашарын көрсетесіңдер. Тағы келсеңдер көрсетемін. Әй, тоқта. Бұл құстар бұдан не тапты екен соншама? Сақтай көр мені. Мұнау кішкентай жаудыр ғой. О, сәлем кішкентай күшігім. Мұның анасы қайды екен? Бергел, қорықпа. Мен саған тескел жатқан жоқпын. Жоқ. Келе қойш. Өзің сондай ашулысың ғой, солай ма? Келе ғой, кел, тыныштал енді. Мен сені бұл жерге жалғыз тастап кете алмайым. Енді құрпа. Қазір асықпа. Жоқ, асықпа. Оу, менің кішкентай ғана жәудірім. Айтшы, сені қалай атасам болады? Жәудір. Білесің біз жәудір? Бұдан кейін жалғыз өмір сүргім келмейді. Саған арнаған тосын сыйым бар. Жо, тыныштал. Жақсы, бұл аңшы қайналам екен. Бұл қазір кішкентай, бірақ әлі өсе. Сен оған бауыр басып кетесің, чиф.
Бұдан бұлай ол сенің қамқорлығында болады. Түші болма. Абигейл, сен жәудірге енді үйрін себер. Ол енді отбасымызды мүшесі. Әрине түсіндім. Мен еш қашан жұмысымды бітіре алмайтын шығармын. Тыныштал, Абигейл, тыныштал, сиырым, тыныштал. Абай бол, кәрі сиырым. Жәудір, кәне бергел. Мен саған не дедім, бергел. Не бүлдіргеніңді қараш? Маған жағымпазанамын деп ойлама. Жәудір, мен бірақ саған ашулан алмаймын. Бұзықтық жасама. Қане, бара ғой ойна. Жүгір, бірақ тентектік жасап қойма. О, нық күлгекпен тоқылдап қой. Олардың ойнақсы келетін шығар. Осы ағаш па тоқылдақ? Осы ағаш. Мен ағашымды ешқашан ұмытпаймын, ешқашан да. Бұл жол ешқа деген алмай. Бір дауыс естігенде болдым. Оны ұстап алуымыз керек, тоқылдақ. Ол осында, осында дұрыс айтасың. Шш, дайын бол, тоқылдақ. Әй, мен оны қимылын естідім. Тыңдаш. Қызық, ештен есіп тұра жоқ. Тыныш. Ол осында тұрсындасың, көкек. Ол осында. Тұмсығынды сал, жарай ма? Қазір тексерей. Мұнаны қара. Жарай, тоқылдақ. Ол осында екен. Мұнда байқасаңшы. Ұстап ал оны, тоқылдақ! Сәлем, достар! Не істеп жатсыңдар? Бірге ойнаймыз ба? Ары тұр, кішкентай күшік! Мұның саған қатысы жоқ! Ұстап ал оны! Айрылма одан, тоқылдақ! Сен оны ұстай аласың! Әне, оң жақта! Енді сол жақта! Ол қайда кетті? Мұна жақта! Ол мұнда кен!
маған не болды? Қызығай. Е, осылай. Мен тұт-тұт-тұттам соғымды сындырдым. Бәріне сен кінәлісің. Не бүлдіргеніңді қарасаңшы. Таң астан айырылған мен бе? Бұл сенің кінәң. Менің кінәм дейсің бе? Е. Yeah. Жоқ, ол сенің кінәң. Е, yeah, е. Yeah. Yeah. Сен ағаштан құламақсың. Бұл асқа жауын құрды? Сенің кінәң. Сенің кінәң. Сенің кінәң. Копер, сен ненің исін сезіп барасың? Мұрныма жаңаша бір ис келді. Бұл ненің исі? Ха, мен көрейін. Мұны білу қиын емес. Қожайын сұлу отқасын дайындап жатыр. Исті ажырата білуің керек. Бұл мен сезіп тұрған ис емес. Некен білмейм, Чиф. Бұл басқа нәрсе. Кішігім, саған әлі иссе содан қырсырын біраз менгеру керек. Әй, қайда барасың? Мен бұл ненің иіс екенін білгім келіп тұр. Жарайды, Копер, бірақ қожайын қыдырақ кеткенді ұнатпай. Мен жоғалып кетпеймін. Иске арқылы жолымды тауып алам. Ха, бұл кішкентай балақай өз дегеннен қайтпайды екен. Келем. Ол менің исі? Оны әлі таппадым. Бұл ис сенікі. Сен не істеп жатырсың? Біз іздеген нәрсемізді тапқан кезде осылай жасаймыз. Мен түлкінің баласымын. Менің атым Жаудыр. Ал сен кімсің? Менің атым Купер. Мен төбеттің баласымын. Онда сен тығылмақты жақсы ойнайтын шығарсың. Ойнаймыз ба, Купер? Иске біздеге бола ма? Болады. Енді теріс бұрылып, көзіңді жұмда сана. Бір, екі, үш. Жоқ, Купер, артыңа қараушы болма. Оо. Қайтадан баста. Бір, екі, үш, төрт, бес. Мәс саған, мұнаны қара. Жәудір мен күшік ойнап жүр. Достарың көп болса, қызықты сәтті көзесің. Өмірде кезесетін, бұзылмас серт беретін адал досың бар. Өмір бұл ғажап, ойнауға сен тек ерте торсаң. Көңілді ойнап жүрсең, достықты бірге құрап. Өмір бұл ғажап. Мені кетуім керек. Тағы да ойна, тағы ойна. Егер ойнауға рұқсат болса, достарыңмен орда толса, олар түсінбейді. Достым қобалжыма, қызық күндерің алда. Достарың көп болса, жақсылықты бөлісетін. Әр күндерін сенің тәтті сол бір кезің. Екеуің біргесің. Мәңгілік басқаның бар достығы. Кет, Купер! Сендердей болсаңшы.
Купер, сен менің ең жақын досымсың. Сен де менің ең жақын досымсың. Біз әрі қашан мәңгі бақи дос боламыз. Солай емес пе? Иә, мәңгілік. Хей, кетіп жүз қайдай. Мен бірінші барамын, сен мені қуып жете алмайсың. Қарсақ, мұна күшік тағы да адасып кеткен бе? Бері кел, чиф. Мұна кішкентай бұзықтан мықты аңшы төбет шығу үшін оны жақсылап үйрету керек. Купер! Мұнда кел! Охо! Менің үйге қайтуым керек. Кетесің бе? Екеміз қызықты ойнап жатыр едік. Кетуім керек. Аңшы мені шақырып жатыр. Ертең тағы кездесейік. Ұмытпа, жарай ма? Ұмытпаймын. Хей, Купер, саған не болған? Сені неге байлап қойған? Көңіл күйің жоқ қой. Ех, бұл күлкілі емес. Қожайыным мені үйден шығармайтын болды. Жарайды. Онда біз осында ойнай береміз. Жо-жоқ, мұнда ойнай алмаймыз. Ол сонша неге құрылай бұйықтайды? Ол маған түнімен ұйқы бермейді. Оған жақындаушы болма, ол ашулануы мүмкін. Мінезі жаман. Мәсіған, не деген үлкен? Бірақ оның құлақтары сенің не үлкен емес. Бұл сен қорқытатын нәрсе емес. Мәсіған, тістеріне қарашы, Купер. Сен одан қорқуың керек, жәудер. Егер дәл қазір бұл жерден кетпесе, мен оның сазайын беремін. Ол ұйан кетті, кеттесең болмайды. Жоқ, ол жай түс көріп жатыр. Біреуді қуып жүр. Мен қазір бұрышқа алып ұрамын. Бұл үлкен кәрі борсақ. Иә, үлкен Купер, ол түсінде борсықты қуып жүр. Жоқ, бұл борсық емес. Бұл түлкі. Түлкі? Come on!
Қалай ұқсай мұнау бір жолы болғыз біреу екен. Қаруыңды маған бер. Қайран тұрақтырым. Оны неге атасың, ханым? Мен енді... Жетер енді. Абайла, бұл оқталған. Енді оқталмаған. Қырсыға ел, сенің мұна күшігің ауылдағы балапандар дұрлаба кетті. Бұл сөзіңе сенбеймін. Оның бірдеңе білдіруі мүмкін емес. Сонда мені өтірікші деген кереме. Сен бейсің бе? Есің дұрыс па сенің? Мен тыңдау осы мінезіңді қоймасаң әлі талай қиындыққа ұшырарсың. Мінез, сен ешқашан менің жақсы жағымды көрмезсің. Мен мұна түлкінің күшігін қашан қолға түсірер екенмін. Келесі жолы мен оны атып тастаймын. Менің байғыз кішкентайым, мына сені үйге қамап қойғаным қиын болды. Жәудір маған енді бұлай қарама. Бұған мен кінәлі емес екенімді білесің. Кеше сен көп қиындыққа ұшырадың. Ой, олар не істегелі жатыр екен? Бұл әмі саншылық саяхатқа бара жатқан сияқты ғой. Ұзақ уақытқа кететін сияқты. Жақсы, құтылдық. Қарсыға елдің мұны атып тастағаны қарашы. Қайран менің радиаторым қап басқасын алып келу керек еді. Жәрәйді, осылайды жақсы. Солай ма, Купер? Бүгіннен бастап, чиф екеуміз саған аңшылықтың барлық қырсырын үйретуге барамыз. Жәрәй ма, күшігім? Уақытын өмдеуді де үйренесің. Күшігім. Жа-жақ, сенің орның артта, алдың қорыңға жайғасу үшін біраз еңбек сіңіру керек. Біз мұнда келесі көктемде бірақ ораламыз. Жаудыр, сен мұнда не істеп жүрсің? Менің Куперме қоштасым келген еді, бірақ үлгермедім. Ой, егер ашулы чипке тап болсаң қайтер едің? А, чиф пе? Мен түлкімін, аңғал иттен құтылудың жолын табам. Жәудір, маған қараш, сен кешегі жағдайдан ешқандай сабақ ала алмадың ба? Енді мені тыңда, бұл саған жақсы сабақ болады және қателіктеріңнен арыласың. Егер Жәудір тапқыр, ал чиф аңғал болса, неге ол түлкіні кез келген жерде ұстап алады? Өйткені оның аңшысы бар, ал аңшының қаруы бар. Мұны түсіндік пе сен? Әлде түсінбедің бе? Жәудірім, сөзіме сен құлақ сал, жақсылап мені сабақ ал. Сен қанша айлакер құт түлкі болсаң да түріміне саған тиісір соны ұғып ал. Жоқ, үкана, Купер қайтып келгенде ол маған тиіспей. Өйткені Купер менің ең жақын досым. Ха-ха, ең жақын досым деш. Купер аңшылықтың қырсырын үйренуге кетті. Егер ол қожайының айтқанын орындамаса, онда ол оның сазайын береді. Ба-ба-ба-ба! Алданба, Бекер! Өмірің өтіп кетер. Сондықтан үмітіңді жаудыр, барлығын артта қалдыр. Сонда Купер менің дұшпаным айналама? Әй, одан да осында келіп айналаңа бір шолып қарасаңшы. Неге?
күшті екен. Неге олай жасады? Кешір мені жаудыр. Бірақ Купер аңаулауды үйреніп оралады. Нағыз жыртқыш қайналады. Жо-жоқ, менің досым Купер онда емес. Ол еш қашан өзгермейді. Сені күде дұрыс шығар. Біз мәңгілік екеміз дос боламыз. Әлде олай емес пе, қана? Қымбаттым, мәңгілік достыққа ұзақ-ұзақ уақыт керек. Ал уақыт көп нәрсені өзгертеді. Жаурап кетті. Кімге керек осы қасы? Мұна біздің жұлдыз құрт қой. Ұстап алайық. Ұстап! Тоқыт, әзірі кет, мұнда кел. Мен оны таптым. Таптым оны. Бұл менің аяғым ғой, тоқылдақ. Ол анда жүр. Кеттік. Мына жұлдызды құртты қара. Өзіне жылы жайлы орын тауып алыпты. Қайы, көрінші. Саған ұнады ма? Ыңғайлы жерді тапқан екенсің. Біз болсақ тұмсығымызға дейін жаурап жүрміз. Меніңше бұдан ешқандай пайда жоқ. Оны көктемде қайтып келген соң ұстарымыз. Тоқта, мен де барам. Сау болыңыз, өкі ханым. Біз оңтүстік жаққа қашқан жатырмыз. Көктемге дейін, сау болыңдар! Thank you.
Бұл кім болды екен? Кешір, балақай. Мен сені байқамаппын. Бұл... Сәлеметсіз бе, қаным, біз оралдық. Тоқтаусыз ұшып келдік. Тоқтаусыз ұшып келдік. Қош келдіңдер, жылқыстарым. Біз мұнда жалғызсырадық өздеріңсіз, ойсырап тұрады екен орындарым. Сәлем, достар. Тоқта, бұл кім? Кім бұл? Бұл әлгі өзіміз қақпаннан тауып алған кішкентай арықша өтір ғой. Солай емес пе? Мен сенялар емеспін. Ия, бұл мен мін, дұрыс айтасын. Әй, мұнаған қыра, өзі құлпырып кетіпті, керемет. Әй, оның әдемі үлпіл деген құйрығына қараңдар. Керемет. Ой, қарашы бұларды, келе салып мені мазақтайсыңдар. Әй, бұл жұлдыз құрт қой, нағы өзі. Топырақ тұрсында жатыр. Кезескенші, балақай, біздің аяқталмай қалған шаруамыз бар еді. Түк түсін сен бұйырмас. Ә, әдемәқ көледі. Енді тағы да әдем бұл өсет. Ол енді қайда еді қалды, қайда? Осы құмырды жоғарылы мүліп бара! Жарай, тоқыда! Біз оны алдап түсірді! Соқынатыз! Ұстап алдың ба? Жоқ, сенші! Мен де? Берген! Мұнда! Жанда сұрт әйнекте ғасында жатыр. О, құдайым ау! Қаап, қырсығай! Е, бұл... Әй, көкет, не деген кереме? Ол жанып барады. Мен жақсы жұмыс істедім, үштер әкелдім. Мен аңшылықты қаты жақсы көрем. Аңшы төбеттерім бар. О, қой деймін, чиф. Алдыңа отырғызбады деп ренжігенді қой. Егер сен болмасаң, Купер аңшы итке айналмас еді. Енді менің ең адал екі аңшы итім бар. Солай емес пе, Купер? Әлі ренжі жатырсың ба, чиф? Қараңызшы, өкі ханым, Купер қайтып келіпті. Ол үлкен болып өз кетті. Аға, мұнаны қара, ол әрәңдардың үзден сөйбей өліпті. Білемін, үкі ханым, ол енді аңшы төбетке айналды. Дұрыс айтасын, сен де үлкен түлкіге айналдың. Бұдан ештеңе өзгермей. Купер мені көргеніне қуана. Жарай, жаудыры, бірақ тым қатты үміттенбе. Уайымдамаңыз, үкі ханым, барынша сақ болам. Мен оған бүгін түнде чиппен аңшы ұйықтаған кезде барам. Үйге келгеніміз жақсы болды ғой, чиф. Қане, чиф, сен әлі ауырып тұрсың ба? Әй, қане, тұрсаң шенді. Жүр, екеуміз ойнайықшы. Торшы, чиф, алыспағанымызға да көп болды ғой. Тұнышта, жүр, біраз серуендіп қайтайықшы. Сен енді еселдің ғой. Оу, кімді айтып тұрмам? Бол еркеліңді доғар енді. Жарайт. Аңшылықта бір қиындық болып еді есіңде ме? Ол уақытта маған кішкентай күшіктеп қарайтын едің ғой. Мен аңдардың ізіне түсіп, сенен де көп қызмет жасадың деп ойлаймын.
Эй, сезу, ызгет су бол жеткіліксіз. Сен қатыгез болуын керек. Жарайд, жарайд, білемін. Білемін. Купер! Эй, Купер! Бұл мен қой, Жаудар. Сен екеніңді біліп едім, Жаудар. Келе жатқаныңды есің несетім. Өзің өсіпсің. Сен де, Купер. Сенің чиф және аңшымен келгеніңді көрдім. Сені көргеніне қуаныштымын, Жаудар. Бірақ саған бұл жерге келуге болмайтыны білесің қой. Бұл екеуімізге де қиындық туғызады. Әй, мен жай ғана сені көргім келген еді. Біз әлі доспыз ғой, солай ма? Жаудар, ол күндер артта қалды. Мен қазір жыртқыш төбетпін. Енді чиф оянбай тұрғанда бұл жерден тезірек кеткенің жөн. Ой, чиф, мен одан қорықпайым. Жаудар, мен шын айтып тұрмын. Ол өте қаты кез екенін білесің қой. Мынау тағы да сол түлкі ме? Мүмкін емес, жоқ! Жаудырдың соңына түсіпті. Ұстандар оны, Купер! Мен сенің қиналғаныңды көргім келмейді. Оны ізіне түсіңдер! Бұл жолы сені ұстамаймын, Жаудар. Одан айырылып қалма! Екенсің ғой.
байқыс чиф. Мұның бәріне мен кінәлімін. Оны жібермеуім керек еді. Үкі ханым, ояныңыз, ояныңыз. Бір жақтай болған секілді. Кенім білем. Хан түркәне әрі тұр. Сен менің үйіме баса көптеп кіре алмайсың. Сені ғана жаудырың сәл болмағанда чифті өлтіре жаздады. Қазайым беремін, оны өмір бойы қамау ұстай алмайсың. Көп болған жоқ. Сонда сен маған жалынышты жүзбен қарап едің. Көңіл күйің болмаса да бақыт сыйладың. Екеуміздің бір-бірімізге керек екенімізді сонда түсіндім. Екеумізді жылытқан от өніп қалды. Енді екеуімізде жалғызбыз. Жалғызбыз. Қош бол менің мәңгілік досым. Осымен қоштасуым аяқталды. Бірақ сенің бейнең менің жүрегімде мәңгілік. Thank you.
Мұнда неге? Неге қырлысың? Ол, кешір, мен жайғана өтіп бара жатыр едім. Түн ортасында қайдан келесің? Біреудің ініне неге кіресің? Қамда бардан қой, алаяқ. Шынымды айтсам, бұл жерде біреудің тұратынын білген жоқпын. Және мен... Енді білетін боласың. Інімнен аулақ жүр. Кет! Қане! Сізді бағанадан бақылап отырмын. Егер қаласаңыз, қасым ашырыңыз. Өте жақсы болар. Қане, солымнан әріңіз. Әлгі жаудырды қорыққа апарып тастады ғой дейм. Біз оны бәрбір тауып аламыз. Аяғыңның сыңғаны соншалықты жаман емес екен. Жақсы тамақ, мамық жастық, жап-жала үй. Үйшікте жатқанда емес. Қазір мұнда науқасты көрушілер келеді. Болғанай болғаны, қанымды сұрамайды қой өздері. Тиф, екінші аяғыңды сындырмай тұрғанда орныңа бар. Купер, мынаны қара. Қазір әлгі түлкі ештеңе ойламай келе жатқан кезде... Мұны қанаттар бұрынғыда емес. Өкі қаным, саған салмақ тастау керек. О, мұны аны қара, мұнды өкен. Жаудыр! О, сәлем, өкі қаным. О, сен бісің, Векси? Сіз мұнда қайдан жүрсіз? Мен Жаудыр деген түлкінің баласын іздеп жүрмін. Ол осында жаңадан келген. А, жаңадан? Тоқтай тұрыңыз, тұрғанда ет. Ол өте жас. Сенің құрдасың. Және әдемі. Әдемі ме? О, солай ма? Тыңдаш, саған көмектескім келеді. Қазір менің бос уақытым көп. Мүмкін бірге іздерміз. Кеттік онда. Ол осы маңда жүрген шығар. Сенсің бе? Түнде масамды алып едің, енді әнімді бұздың. Жайғана. Менің ұямды естігеніңді қарашы. Ебедейсіз, ақымақ. Кешіріңіз, мен байқамай қалдым. Байқамай қалды, сылтауын қара. Борсық мұрза, расында да байқаусызда болды. Ал сен жағаласушы болма, ұқтың ба? Жаңадан келген көршіге олай озбарлық көрсетуге болмайды. Қарай көр өзін. Келген жағыңа неге кетпейсің? Ах?
Қане, бар! Тезген! Кет! Мұнда жаңадан келген. Қасында досы жоқ. Жалғыз жанның күйі қандай болары түсінікті. Мүмкін оған көмектесерміз. Оның көңілін көтерейік. Оған жылы-жылы сөйлесең болғаны. Білесің бе? Бірақ, үкі ханым, білмеймін. Ойындама, бәрі ойдағыдай. Сен әдемі болып тұрсың. Қайырлы таң, жаудыр. Қайырлы таң, үкі ханым. Өткен түн сен үшін қиын болған сияқты ғой. Өте қиын болды. Еңсеңді көтер. Айналаңа қара. Бүгін орман сондай керемет. Кешегі түннен кейін маған еш нәрсе қызық емес. Мәссаған. Бұл кім? Бұл түлкі. Және, салқым түлкі. Керемет. Ол өте әдемі. Оның есімі кім? Оны өзің неге сұрамайсың? Я, оның есімі қазір мен оның жанына барып, сен сондай ғажапсың деймін. Мен мұндай сұлуды ешқашан көрмеппін. Сәлем. Сәлем. Мен сізді көріп қалып. Айқан. Мен сізді есіміңізбен атасам бола ма? Әрине, неге болмасқа? Бірақ рахмет сізге. Сіздің есіміңіз кім? Векси. Векси. Ал менің есімім Жаудыр. Жаудыр, есіміңіз керемет екен. Жаудыр. Мұна беті жуаны өзде бауырам жатқан сияқты. Қазет тұнаш тұр. Жаудыр, сен білесің бе? Мұна ағын суда қызыл балықтар бар. Сен оның біреуін ұстай аласың ба? Ненің біреуін? Ненің дейсің бе? Балықтың. Я, қымбатты түлкі бекеш. Сіздің алдыңызда тұрған тәжіребелі балықшы түлкі. Жаудыр, олай істемегенің дұрыс. Мен мұның әдістерін жақсы білем. Балықты жақсы ұстай. Ұстай алсаң, жақсы олар ет. Мұнда ең үлкені келді. Қара, жақынырақ кел. Мен оны өзім ұстап аламын қазір. Міне, ұстаймын құрын. Оны ұстадым. Бұл түлкі балық аулаға күшін білмейді. Бұл салы іштеге ұстай алмады. Жаудыр, мен мұндай қызықты көптен бері көрмеймін. Жарай, түліңге. Сенің де басқалардың еш айырмашылығың жоқ екен. Кешір, мен өзімді ұстай алмай қалдым. Бірақ сен сондай күлкілісің. Я, күлкілі. Мен балық аулай алмайым. Бірақ сен ақылсызсың. Тоқтай тұр. Ал сен ашуланшақ әдепсіз екенсің. Жаудыр, Вексиге олай сөйлеуге болмайды. Ендеше ол неге күледі? Оған ренжідім. Көңіліңе алма. Жеңіл қабылда. Бұл өмір заңдылығы солай емес пе? Сен өмірді жеңіл қабылдасаң, жеңіл өмір сүр сен тапжылмастан, жалғаннан ләзәт
қалыптасқан сағыныш сезіммен жақсы мінез көрсетші басынан көңіліңді ілтипатпен ашқан ниетпен сыйлық бер оған сыйлық бер сен қорықпастан Нәзі жанды айла Сен сыйлы Енді керемет жұпсындар сенде Шапағатен нұрланған Нәзік сезіммен Аялап сенде бір оған Лебіз көрсете біл Бірақ үкі ханым Өзі өте қызық қой Жаудыр Сенің орманға тез үйренісіп кететініңді білем Мен сені бәрімен таныстырайын Рас ба? Кет! Қара, бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті. Менің ойымша алтау өте дұрыс болар еді. Алтау? Атуға болмайды. Жақсы. Мен аң атуға келген жоқпын. Солай емес пе, Купер? Біз жай ғана тентек түлкіні ұстамақпыз. Жарайды, ізіне түс. Иске. Не таптың, Купер. Жарайсың, итім. Ол су жағалап осында келер. Бірақ су ішіп үлгермес. Бұл неткен керемет күн, Фикси. Бұлай өзімді бақытты сезінбеген. Жаудыр, мен де. Енді біз оны міндетті түрде ұстаймыз.
олардың соңғы мүмкіндігі. Жаудыр, тоқтай тұршы. Не болды, Векси? Менің онда барғым келмейді. Ол жер өте тыныш. Ой, Векси. Не болды? Жаудыр, абай бол. Қайда қашалмай, біз оларды ұстаймыз. Дайым бол, бөбедім, кәне. Дайым бол. Жауды! Жауды, қосып тұрмыз. Дезе, осы оқы мүмкіндігіміз. Ох, мен бұған сенбеймін.
Шәудер. Дәргел Купер, былай тұр деймін. Жарайд. Кеттік. Иго кеттік. Сәр жарақаттанған аяғына көп көңіл бөле. Купер, сен менің ең жақын досымсың. Сен де менің ең жақын досымсың. Біз әр қашан дос болып қаламыз. Солай ғой, я? Я, мәңгілік. Қазақстан телерадио корпорациясының тапсырысы бойынша аударып тұрыстаған «Казмедиа Мобайл» 2015 жыл.